Dolai hangkorbai khobjak Srirampur Amchai Highway lama ganani lela thayo tongui ma tongkha thaikri ni daratei tongkathara tongui mutai okra Mahadev no khulumui tongnai baba khoroksa Kwrwi behelabari lengtabari Amchaini Krishna Charan Telenga belai jingjalok laijak haini bagai tabuk Haste Haphangni Thani sanmung ungkha bini bagai haya kathar eba mondir khuksa tangai rijaktani bagai sanmung tisaka Kokthumni Bukhaktwi Krishna Charan Telenga tamoni hinmale haya kathar tongki arano tongkathara tongai lelawai mano hini bo shaka chini Northeast Tripura channel mangpliwo nai naidi busuk jarate jingjalbai klai tongkha mutai okra Mahadev no khulumui tongnai Krishna Charan Telenga Bureau Report Northeast Tripura Baba nung tini nini nukhong ro khiboi nung tini o jaga wa kaisa jatri seto nung tam muge ma tong khakisa sai khana digani ang mangka baba mujaro kai nogia kare ang na hare koksali matu nogia kare bareka bolong mang tongte tabu joton dige baganung baga bolong tong thoya ang pai seto so Mane busuk busolo moi nung o jaga wa tong Orang kan macam di masuk ke bolong bisung tongkar 37 bosor. Mane nung bolong bisung tong mane tam khai tong kriya de Kira baba ang bika kayo jawa mutano pujo bukang tono tong. tam mutai no puji Tinna dusai joy kali man. Gang absusa Mahadev tonggo. Tripura tonggo loki tonggo. acha nung oro tong mani je mane kono horogo thupro go kono kepeng mung ro pha phai oro phai ta thudi ma hi hin Baba. hingai nung tam khai nukhong choli tong bai kai mai roksa Bika kayo. hinga bikha bifru le nono bui nono rohoya bikha rohoya rokhini kebo kok roksa sa Baba aba khanaya. Acha nin parabor tong mane age Bala. Lengti bari. Eka nung ojaga ni tanin bagoi tini ojaga bo phai kana lama kana wat nung tini ka jatri seto kaisa nung mega asuri ma tong khakisa sai khana Balong tong balong jaga kore. An paro sangmani an dadan buslaka ano. Kono jaga boria, kono kagos ni lombar boria an ration card kore kichu kore ane tong ni. Aro tong thoya. Ini aro kaito. Eka nung tabuk Haste Haphang no eba neta mantri rong no tam ko kachana mo song je no phai kana chuba sung diana da na chuba sus sana da kiaso Maba abajo di nong ni. Haste makai bang. Hawa kra chakra no san bang ni. Eka nung je lukurong tam ko kachana mo song Tam gani সময় অসময় তো গানি যেমন সময় হামতন তাকে বকুর দামে সাইজারি কাইবা আমার মতে কিছু বাদে আমি কাম পাই চিকন মন্দির বানিয়ে গেল বানাং তো মানে আবার না jeni bihi ka to করি busa করি actually kai jaya kono কাজা কোন ও গরম সময় আমি শুধু না রিপ্রু লাগে গাম খারমান বথব না টঙ্কাটা sabro pre চিনবর উল্টা tanro pre মিস্ত্রি খাইও নং বন্দুক সিনামো এনে আনো রমই Tongthai ada Thani lo ulo kai permane kore ane ya aja tabuk nung je tong mane amo bot thai eba parani bu mung tam mau ka ya Srirampur hingga nung tabuk sorgar nok koyo je nono kaisa nok chikon sapana mondir tang rinani ha baba hingga nini bu mung kia sa nini mung kia sa Krishna Charan Telenga nungoro tong mane jatri seto tong mane 2 mas ung kata haide